Inche nigo nare kobateebia ng'a ng'a obochumbe, naende mong'e omuya omororoche buna omopresident. Inche neraini eyio nero nare. Mokang'a obochumbe, lakini omochumbe mwarusetie oo, ere mokamosesenia, akaegwa eserekari yonsi pi ya William Ruto, eyio neyaye, nere oyeonetie, nere oyebegete onsi. Igo mwang'ete amatemu amange sana, amatachiri ane, mokong'o ekerogo ntabwati serekari. Lakini Nyasae buna are Nyasae, na inche naetire amagachi ngatabokana, konya nabereire gesona mono, igo nare goteba ng'a naki gose ngokora nainche ndusie egento igaa ng'irere abanto bane ba West Mugirango. Ase esauri y'obuya bwaye Nyasae, rero iga West Mugirango iga ebwate new money, tigana namang'ana a CDF, CDF omochumbe nabe goigoi, omochumbe nakwa, CDF ero nkoba ero. E difference yomochumbe ogokonya na oyo otari gokonya, moake esabu inche nomo accountant, which new money have you brought? West Mugirango rero twaikiri chimili chibillion saba New money, new money, new money. Bachibarere? Ekero twachenenia president, enyagetari eria yaito etosumbuete Nyamira nabasokereti 1 billion egocha gokinia enyagetari ebe buna Eldoret egere abanto ba Kenya na Bunyamatuta ward kamoranche onye torasabe estima koranche sabe estima Twairwe chibesa chinsaine chikobeka estima kera omochie, koranche saba estima. Soko ni ya muda egekogera eserekari nkoera ere 2027 onye torebekera torebekera estima igoro riao. Ekiomoerio ekiomoerio abaya bane ekiomoerio abaya bane. Oyobwate amang'ana nabo agocha nkonye iga iga rikondo rigo buna gokwana iga abwo. Esauli nacha ase amatanga, inche ndangerie ebarasa yane y'ogokora y'ogokwana amang'ana y'amagenderero. Lakini abakenyenya kora iga, nasuguma tobegwe egetuo gi'ogoaka chikura iga aria etundubari yaito. Egatoka buna abanto twerigete chikura ntoraisana togoikia abanto mia tano ekero toegwe egetuo iga aria ase etundubari. Nabasoroire motebie abana baito babwate chikura egere tobeke egetuo iga aria ang'e nepaara. Ase ase togoaka chikura bwango. Nindigeti kobeka chibese ime ye budget chikobaroseria emahakama iga, egere ekero tobwate amang'ana, banto mokoenda Nyamira, banto mokogenda Keroka, nainwe amang'ana aerere igaa nchera nka, ere buya gose ere bobe. Nere esababu tagete goakera our regional Officer Jasper Ombati my friend ng'a mbuya mono ase okoba faithful go serve ase emeremo orikire. Eserikali ya Kenya nere erigete abana baito bonsi. Na inche nkobaebereria abagusii kamoranche ntosarerie abana baito emeremo barikire ne eserikali yaito. Eserikali eyio naye nainche mobegete oo.